E tūmeke ana te hārakerake o Aotearoa me ngā Kuki Airani i te matenga ohorere o Tia Barrett, te māngai kāwanatanga Māori tuatahi o Aotearoa ki ngā Kuki Airani. E 66 ngā tau o tēnei mangainga pūwherowhero o Ngāti Maniapoto, ka ponitakatia nei ki te anu mātao o Pōautinitini, otirā o Karioi. I tīmata noa iho ia i tōna tūranga hei māngai kāwanatanga mō Aotearoa i ngā Kuki Airani i te marama o Kohitātea. I tēnei wā kei te marae o Tūrangawaewae i Ngāruawāhia a Tia Barrett e takoto ana. E rua ngā wā i hē ai tana manawa i Rarotonga i tērā wiki. Ka whakahokia mai a Tia ki Aotearoa, i nanahi ia, ka mate. Heoi nō te karere te hōnore ki te uiui i a ia i te taenga atu o Kīngi Tūheitia me Te Kāhui Ariki ki Rarotonga i te marama o Mahuru. Ko te tūranga he, he tūranga noa iho tērā. He kanohi nei me te, ki te ao. Engari kei roto i te ngākau o te tangata he Māori tuturu. Ko Tia Barrett te Māori tuatahi kia riro i te tūranga māngai kāwanatanga i ngā Kuki Airani, ā, he take tēnei i aumihia e ngā iwi o reira. He's brought the Cook Islands people, the New Zealand people, Aotearoa and the New Zealand Māori people even closer together than ever before. Along with being able to deal with the issues that the New Zealand government have uh, put before him to, to deal with, he is also able to uh, connect with the indigenous people of the Cook Islands. And that, that has been the powerful part of his, his stay here. Ka tīmata a Tia te mahi i te Manatū Aorere i te tau 1973. Wā i uru mai ahau i roto nei, ko ahau hoki te Māori tuatahi Kua uru mai i roto i konei, nē. Ā muri atu ka tae mai anō ngētehi. Nāwai rā ka tonoa a ia ki ngā Horomona, ki Whīti anō hei māngai kāwanatanga. Heoi i a ia i reira ka whakahokia mai ia e te Minita i ngā take aorere nā ngā mānukanuka ki ngā mahi tuki poto a George Speight i ngā Minita kāwanatanga o Whītī. I mahi anō ia ki Tonga, Niu Karatōnia me te whenua o Wīwī. I Aotearoa, ko ia te pou matua mō ngā tikanga a te Manatū Aorere, ko ia anō te kaiwhakahaere i te wāhanga Māori. Kua pouaru tōna hoa rangatira a Theresa, ā, kua pane ngā tamariki tokorua a Tia, arā, a Nick rāua ko Caroline. Ka takoto tonu a Tia ki Tūrangawaewae marae tae atu ki te Tāite, kātahi ka whakahokia ia ki tōna ake marae ki Kahotea, ki Ōtorohanga. Anzac Pikia, Te Karere. E te rangatira e tia, toko ake rā ki te ao mārama.